Quisiera saber más sobre las férulas oclusales. Vale, vamos juntos en la jornada más allá del dente. Hablaré en la clase 3 a un entrenamiento práctico. Vamos a hablar de las actualizaciones y vamos a hacer juntos una férula oclusal como esta acá, que es una férula que vas a hacer en tu consultorio en cerca de 20-30 minutos y vas a empezar a tratar y facturar aún más en tu consultorio con tratar el bruxismo, tratar las DTMs musculares. Es una férula como esta que vas a ver y voy a demostrarte el paso a paso actualizado. Son tres clases gratuitas, 100% online y vamos a hacer un hands-on en la clase número 3 acerca de férulas oclusales. Estoy contigo.